Roderick, good luck in the campaign. You're standing in for the local elections again in May, yeah? Yeah, looking forward to the campaign now. This is my 10th year running. It's sixth election in the area, so getting a good response on the doors and really hoping to take a council seat this time. A lot of things need to be done in the area on planning, public transport, on education, the issues I've always been passionate about, and I'd love the opportunity just to get in there and get working on those issues. Yeah, and we're here just after the meeting for to try to set up a Gaelcholáiste in Dublin 15. If we're going to have a Gaelcholáiste in Dublin 15, it's probably not going to be 2000 until 2017 at the earliest. That's what they said at the meeting. But you're here because you support the campaign anyway, even though it could take a few years. Like. Yeah, I think everyone involved in education, Dublin 15, knows no matter what type of school at what level, it takes a long time and it takes organisation. And it's great to see such a busy meeting here. I'd certainly support the campaign. I think between Scoil Oilibhéir and Scoil Chuilinn here and some of the new Gaelscoileanna in Southeast Meath, there's certainly a significant number of parents who want to choose the option of educating their children in Irish, and we should give them that option at second level as well as primary level. I very much support parental choice and diversity in the education system. And it's great to hear you support the campaign. Will you be when you're sending out your manifesto for the local elections? Will you be including it in your manifesto for local politics, for the local area, that you support the campaign? Well, I'll certainly be including, and I have it already, that I support parental choice in school, be it Gaelscoileanna, be it Educate Together. I suppose I am cautious of saying I will support this exact school here because we do have to see how the proposals are developing. I know from going around there a lot of parents have raised the issue with a Gaelcholáiste with me. A lot of other parents have raised the issue of a secondary Educate Together, and I suppose with limited resources, I'm wary of saying I'm going absolutely on one side at the other. As we go along, as we look at the demands, I'd like to see everyone accommodated. And I think with the growing population, and we have, I suppose, a bubble in children coming up through the system at the moment in all levels, and I'd like to see everyone as accommodated as much as possible. Sorry, I know that sounds a bit political there, but I don't like making promises at this stage that I can't be guaranteed that I can fulfill. Okay, that's great. Well, it's great to hear you support the campaign. And I'll be talking to you again about it over the next few years. Absolutely, Darren. Thanks for having me on. Anois tá caint Claire Spáinneach, an Oifigeach Forbartha ó Ghaelscoileanna Teo. Claire, conas tá tú? Claire, cad é do mheas faoin gcruinniú anseo sa Crowne Plaza a bhí againn anocht i mBaile Bhlainséir agus an féidir just beagáinín eolas a thabhairt dúinn faoin feachtas atá ar siúl ó thaobh Gaelscoileanna Teo de as seo amach le do? Cinnte, well, bhí sé iontach an slua mór a fheiceáil i láthair ag an gcruinniú anocht. Tá sé thar a bheith spreagúil domsa mar oifigeach forbartha na heagraíochta agus freisin do na tuismitheoirí a thionóil an cruinniú seo, nach bhfuil fiú coiste curtha le chéile acu go fóill ach a bhraitheann spreagtha a dhóthain cheana féin i leith scoil lán-Ghaeilge a éileamh dá bpáistí, go raibh siad toilteanach dul sa tseans, seasamh suas os comhair slua mór mar sin agus píosa cainte a thabhairt ar cén fáth gur mian leo Gaelcholáiste a éileamh dá bpáistí. Ó thaobh na heagraíochta de, tá muidne ag tabhairt lántacaíocht don bhfeachtas seo. Creideann muid go láidir go bhfuil an-éileamh ar iarbhunscoil lán-Ghaeilge i gceantar Bhaile Átha Cliath 15. Is léir fiú ón fás tapaidh atá ag teacht ar bunscoileanna reatha an cheantair agus go bhfuil an scoil is nua sa cheantar, Gaelscoil an Chuilinn, go mbeidh siadsan ag glacadh leis an dara shruth ón mbliain seo chugainn, tá súil acu, toisc an éileamh atá ar an nGaelscolaíocht sa cheantar. So tugann sé sin misneach dom go bhfuil an-fhéidearthachtaí anseo. An jab atá againn anois ná sin a chur i luí ar an Roinn Oideachais agus cead na Roinne a fháil leis an scoil nua seo oscailt. Yeah, bhí sé suimiúil, ceapaimse, cloisteáil nuair dúirt tú gur tá a fhios againn go nach mbeidh aon meánscoil in aon slí tógtha go dtí ar a laghad 2017, so ach is fiú bheith ag caint agus ag caint anois níos luaithe, nach bhfuil? Bhuel, an an scéal ná go bhfuil na ceantair aitheanta ag an Roinn cheana féin do 2014, 15 agus 16, so ní hé nach bhfuil aon scoil nua le hoscailt ach go bhfuil siad siúd réamh-aitheanta, so ní dócha go mbeidh féidearthacht ann don scoil áirithe seo sa tréimhse sin. Ach ní bheadh fhios agat, déanfaidh muid cás leis an Roinn ar aon nós, beag beann ar an bpróiseas atá ar bun acu cheana féin. Tá scoil nua le hoscailt sa cheantar seo an bhliain seo chugainn, scoil atá le feidhmiú trí Bhéarla faoi phátrúnacht Le Chéile, ach níl Gaelcholáiste aitheanta don cheantar seo go fóill. Tá Gaelcholáistí eile le hoscailt i mbliana. Tá Gaelcholáiste Baile Brigín le hoscailt agus bhí Clodagh Ní Mhaoilchiaráin ón gcoiste a bhí bainteach le bunú na scoile sin i láthair anocht agus labhair sise go hana-spreagúil freisin. leis na tuismitheoirí a bhí i láthair maidir leis an eispéireas a bhí acu siúd. Tá Gaelcholáiste nua le hoscailt i Rath Fearnáin chomh maith, sin Gaelcholáiste an Phiarsaigh agus bhí feachtas fada ag tuismitheoirí an cheantair sin leis an nGaelcholáiste sin a éileamh ach arís is cúis dóchais do leithéidí an cruinniú seo anocht gur éirigh leo sa bhfeachtas sin sa deireadh. So, an gnó atá againn anois ná uimhreacha a chur faoi bhráid na Roinne a léiríonn go bhfuil éileamh as cuimse ar an scoil seo agus go bhfuil éileamh leanúnach uirthi chomh maith, go go mbeidh todhchaí breá i ndán di. Tá Gaelscoil, Gaelcholáiste ag oscailt i Carraig Uí Leighin i gCorcaigh freisin, nach bhfuil? Tá. Tá Gaelcholáiste nua le hoscailt ansin i gCarraig Uí Leighin faoin Bord Oideachais agus Oiliúna. Go bhfios dom tá oscailt an Ghaelcholáiste sin curtha siar bliain eile anois. Bhí sé i dtosach báire le hoscailt in 2014 ach toisc fadhbanna áitiúla a bhí acu leis an suíomh ansin, Tá siad anois ag féachaint ar oscailt in 2015 ach cinnte is áis den scoth a bheas ann don bunscoil áirithe ach go áitiúil ach go háirithe, bunscoil atá arís théis fás as cuimse le blianta beaga anuas. Tá, is rud iontach é nach bhfuil, like tá anois i mBaile Átha Cliath tá 8 Gaelcholáistí agus i mí Meán Fómhair beidh 2 cinn eile. Beidh deichniúr ann. Sin fás iontach, nach bhfuil? Iontach ar fad agus cuireann sé go mór leis an pobal gach scoil nua a osclaíonn. An jab atá againn anois ná cinntiú go leathnaíonn an forbairt sin ar fud na tíre mar faraor tá ceantracha nach bhfuil aon soláthar ag an iarbhunleibhéal trí mheán na Gaeilge acu faoi láthair agus tá feachtais leanúnacha ar bun sna ceantair sin go fóill le sin a éileamh ón Roinn Oideachais. So Cé go bhfuil an fás iontach ag tarlú thart ar Bhaile Átha Cliath, caithfidh muid sin a leathnú amach agus an rud céanna a chur ar fáil ar fud na tíre. Agus ag caint faoi Ghaelcholáistí, tá fhios agam go bhfuil feachtas mór ar siúl i Má Nuad agus i nDroichead Átha, nach bhfuil? Má Nuad ach go háirithe. Tá aonad nua le hoscailt anois i Má Nuad in 2014 agus beidh sé sin faoi phátrúnacht an Bord Oideachais agus Oiliúna. Faraor, níor éirigh leis an iarratas le haghaidh Gaelcholáiste neamhspleách sa cheantar sin agus tá go leor leor cainteanna ar bun go fóill idir na pátrúin agus pobal an cheantair maidir le conas teacht ar réiteach sa cheantar sin ar an éileamh atá ag teacht ó na tuismitheoirí. Beimis ag súil leis go dtiocfaidh fás tapaidh ar an aonad mar go bhfuil sé ráite ag an Roinn go mbeidh siad i dteideal neamhspleáchas a bhaint amach má éiríonn leo uimhreacha áirithe a shroichint thar an chéad cúpla bliain eile. Ach is iontach go mbeidh soláthar níos leithne ar fáil i Mhá Nuad ó Meán Fómhair seo chugainn cinnte. Ok Claire, sin go hiontach agus beimid ag beimid le Raidió.